chat noir traverse la route. Une femme finit sous un camion. Le hasard devient coupable, juste la couleur du chat. Un missile frappe une école sans fillette balayée. Faute à pas de chance, disent-ils. C'est comme ça, ne cherche pas plus loin. Trop d'images noires à l'écran, trop d'écoles en ruine dans ma tête. Je ne sais plus si je regarde ou si on m'intoxique en silence. Le monstre, c'est celui qui te fait baisser ton froc ou toi qui le baisses. Celui qui lâche la bombe ou celui qui détourne les yeux au loin. Dehors, je regarde, miroir trouble de mes ombres. Certains passent à l'acte, d'autres ne freinent plus rien. Avidité, domination, cruauté sourde, les puissants sans visage couvrent leurs crimes par nos silences, projettent dehors ce qu'on cache en soi. Guerre, chantage, désirs enfouis, le pouvoir pas pour régner mais pour jouir. Le sang ne les grise pas, le droit de le verser si parfois une joie obscène, celle des dieux ivres d'impunité. Le monstre, c'est plus seulement celui qui frappe, mais aussi celui qui regarde sans broncher. Nos silences nourrissent leurs bombes. Le monstre, peut-être, dort en chacun de nous. Chaque interdit franchi les élève, chaque victime les conforte. Ses plaisirs offerts autant de chevaux de Troie. Ceux qui goûtent se perdent, perdent la main, la maîtrise. Ils croient régner, mais dans l'ombre on tire les fils. Les rois deviennent pantins, serviles et complices. Ceux qui paradent, qui gouvernent, simples masques scellés. Le monstre, ce n'est plus un autre, c'est nous quand on justifie, quand on finance la honte et qu'on nomme cela paix. Ils forgent leurs serviteurs dans la fange, les pièges, les souillent, les lient, à jamais redevables, à jamais soumis. Les scandales sont des messages, voyez ce qu'on peut faire trembler. Le vrai pouvoir n'a pas de visage, il se nourrit de silence et d'images. Epstein et son île, miniature du monde, lui et ses pères torturent l'innocence. Enfants en cage, violés, parfois sacrifiés. On ne demande pas d'enquête, on teste notre réaction. Les médias enterrent l'affaire, il ne se passe rien. Armes et bombes pleuvent sur des enfants, des femmes, des pauvres gens. La même jouissance en industriel. La propagande sévit, c'est notre nouveau décor. Nous consentons, nous justifions, nous finançons. Le monstre, c'est notre reflet sur l'écran. Nos yeux qui mangent les crimes, nos âmes tranquilles devant le sang. Le monstre, c'est le confort qui bâillonne. On ne cache plus rien. Leurs crimes défilent à l'écran, commentés par des journalistes aux ordres, rythmés par la publicité. L'horreur est devenue spectacle, une digestion obscène de l'insoutenable. Ce qu'on nous montre chaque jour n'est pas fait pour nous révolter, mais pour nous désigner l'ennemi à haïr. Peu à peu, la peur s'infiltre, elle dicte la prudence. On se méfie de chacun, on se tait, on s'aligne. Bientôt seul le discours officiel est encore permis. Nous devenons ce que nous regardons. Le mal se fait banal, presque moral, parce qu'ordinaire. On sacrifie les enfants non plus seulement sous les bombes, mais sous les commentaires et le confort. Le crime n'est plus l'exception, c'est notre horizon commun. Nous nous taisons, votons, payons nos chaînes, otages d'un asile où triomphent les psychopathes et leurs complices. Le monstre, ce n'est plus celui qui tue, mais celui qui survit sans voir. Ce n'est plus l'autre, c'est nous, tant qu'on respire sans crier. Raisonner avec eux, c'est caresser le délire. Supplier l'abîme, c'est y croire encore. Nietzsche scrute le néant des idoles. Faire et le chant, il n'y a plus rien. Pourtant
temps une brèche s'ouvre, impitoyable, libre. Dieu merci. La mort, la seule délivrance de notre inhumanité nous attend. Par elle, on s'évade du dehors dément, en cessant d'y croire, en quittant les tueurs de corps et d'esprits, ceux qui ne tiennent encore debout que damnés, suspendus à la